Namthak tawduna ITLF na Kuki Zo miyam ki yamlaba senpham kya haina thokrabra hawkiba sa English singani ka kungo humdoi me ahumdigi tholakhiba Manipur ki violence asida Kuki Zo furuki lairiba lamamadi malsangi ngakthokduna thamnabagi damakta mari lenaba court case thangatkani haiduna Chusampura based over CSO Indigenous Tribal Leaders Forum ITLF na miyamdagi yamlaba senpham kya khongwal khrabasu hiramasigi matangna sahi ani henjilaglabasu ngasi phawba court case file tawduna Kuki Zo furuki lairiba lamamadi malsa ngak senduna thamnana bo honadi haina Kuki Zo furuki miyamgi maikeidi ITLF ki mathakta penaba phungdorakli Kuki Zo furuki miyamgi yaifanabagi damak thabak tawribani hariba ITLF na miyamda namthak tawduna yamlaba senpham kya khongkai khrabra haibigi matang tuan ba social media platforms singna Kuki Zo furuki yamlaba miyoi kya na comment tawnarakli asida natana miyamdagi yamlaba senpham ITLF na khonggat khiba duga mari leinana social media gi khuthangna yamlaba senpham sing adu handora hananaba online voting tawduna miyangi pukning singsilakli Nakalamoromda Manipur thoklibi irang asina maram oiduna Chuchampura hangba relief camp singda saidangduna leiriba IDP singda lengana piba compensation adu third party yauduna masagi account da direct benefit transfer DBT taunana tharang lokholakpada Koki Khanglai Lawamgi KKL na athingba pirakpagi makha taba process thabangamdana leiri hari transparency amadi accountability leinana lokholakpa khongthang KKL na athingba pirakpa sigi matangda economic blockade handokri ngase hing nongyai digi hauduna lakliba tha sigi mapange hing nongyai phawa pung nifuga nipan sumna national highway to Imphal Dimapur lambi paringda economic blockade sanction gani haina tawramba do handokli haina committee on tribal unity kotu na thadorakpa chiro lamana phungdorakli haukiba tha sigi anida Kamgilen songloi kawa miwe ma phakibagi thawdo odu sienaba mara leiba miwe sing phaduna aingi oiba sairak pinaba madi buffer zone security gi ahanba section thorang lokhat kadabani haina lenga ki mafamda kotu gi maikeidi gi taksin khibadu thajaba pirakpadigi economic blockade ki khongjang adu handokpani haina su sirolosina makhata rakli Tiger German road sembagi thabak khudaktagi lepkadabani ZUF singamari tamgi tainaba Zirangrong amati naga fruki miyam namna kunda leita aduna leiriba foothill da Tiger German road kaubani haiba lambi semliba madi ain kaina popi thabagi thaba as khudaktagi lepkadabani haina Zirangrong United Front ZUF ki Ministry of Information and Publicity Frankie Gonmaina khuyek pidun thadorakpa chirolamana phongdorakli chiroladuna makhatana hai Zirangrong furuki leiriba essence reality kanaguma miyo natragana kanglup kharana hiram amatada yekhai thingai bamadi lam khopsin begi thabuk sathaba yaroi Manipur da thoklibi irang asina maram oiduna lamdam asigi miyamna thengnari ba awaba khudong sada basi yengduna ngasi phawba ZUF na tumina khangdu lerakibani adubu makhata na Zirarong furuki leiriba fundamental right ta violate tawduna singnaраglawadi ZUF na tumina khang yengduna lairoi haina section watham nakli chiroladuna makhata araduna kanglup amadi wafong talamlonggi marakta leiriba Asians Development Bank ADB lambi paringda Kuki Arm Group singna niyamgi wangmada check post hangdun asa owang tawriba Zirangrong amadi naga community miyam bu check tawduna awaba pidibasi khudaktagi lepkadabani Kuki Arm Group singna sathariba thabak thawang asina mafam asida leiriba tungan makanglup furup singi marakta irang thulaknabagi maram am ohel haina su phungdorakli loisilakpada Pongringrong amadi Talamlong area singda ain kaina popi thabagi thabak satharakli basi khudaktagi lepnanaba mari lenaba miyoi singa appeal tawbaga loinana Zirarong furuki leiriba essence land ngak sienduna ngamnana bo honabada ZUF na matam supada lepkani haina su phungdorakli Junta gi straina angang yauna miyoi kunthra gani thoi hatkre Karen town da henbe attack sathabangam kre report ngarano midang mema da leipa region gi Songyu township ta Kandalite ki oiba Buddhist ki festival pangthok lingai da junta gi lanmi sing attack sa tharaktuna angang kya yauna miyoi kunthra gani thoi hatkre masung yangkai hen warom na asok nangkre
अमरोम जुंताना करेंट स्टेट काउंटर अटैक चथदुना टाउन अदुगी अयाम सरुक रेजिस्टेंट फोर्स तगी मुनबा ngamle haina su phongdorakli ngara numidang pung 8 rom tarakpada buddhist lining chatpasingna thanna mapung phab masak ulakpa aduga loinana khadingut haina khangnaba light ki festival adu pangthokningai da Myanmar junta gi paraglider singna bomb ani thada duna miyoi sing adu sikhibani haina phongdorakli mafam adu da thawdo adu bu thengna hoba miyoi amana phongdorakpada hingsa yawda lining basing adu gi marakta bomb adu na masak khangdaba makai masa sing adu maset tahan ki hari kumza english sing ani ga kunga mathogi military ku satakhiba matungdagi song yu amasu monwa township ani sida candle light ki oiba lining laison gi thoram adu pangthoktuna lakpani junta gi maikei gi tang national liberation army na control toba northern sun state gi sikko amasu namtu township tasu bom thadaki hari Myanmar junta gi maikei gi Thailand ga tainaba miyawadi dagi kilometer 13 rom kha rom satlaga leiba leke koda Karen National Army gi defense adubu mapung phana thugaina ba counter attack sa tabokre maduna maram oiduna mafam maduna leiraba Karen National Liberation Army na lusingba resistant forcing adu ye kan gon amasum se yon gon dagi maning handuna safagata ba mafam di yengduna makhoi gi defense adu nauna semgatli hairi panma yabdi leke ko town kumza english ngani ga taraga manga da nauna irang na mayu meki monghalaba imung manung gi miyo kya gi lepham oina sem khibani adobo mapan gi Nippon Foundation na sauna mating pangli bani hairiba town adu puna ward taruk leirambadagi mamang sahi gi October 13 ta Myanmar junta gi control adu Karen resistant forcing na mapung phana mun khibani adobo masing yamlaba junta gi lanmising na ngarang dagi mafam adu thomjilaktuna resistant forcing adu Ward 5 amasum 3 dagi maning handuna Ward 6 rom sanction bau kre hainsu paus ta makata na phongdorakli BJP gi MLA sing Delhi da wa khana kre Home Minister amadi lusing basing unana bagi panamda ngasi Sumit Patra unagadori Manipur popular government ama lehanana ba center gi lusing basing taksinana ba ngasi Delhi da yamdrabada Manipur gi BJP MLA kunga taruki mifam pangtokre mifam adura center gi lusing basing unaduna popular government semnana ba taksin bada yana khriari pawge lekun sing da phongdorakpagi matungina haukiba numit khrani gi mamang gi hona BJP gi MLA sing Delhi da leptana sanction na khiyamadi ngasi ayuk pung tara khra henwada waida Sadar Patel mark da leiba Manipur bawon gi conference hall da BJP MLA sing goeba mifam ama pangtokhi Manipur BJP gi MLA sing puna satminari hairabasu BJP gi MLA sing goeba mifam singda kangbu naina pangthokna ba madi puna phamina ba yadaba gum leirakpa du Manipur gi labna leiba asigi konung Delhi da yamdrabada BJP gi MLA kunga taruk puna phamina duna wa khana ki hairi panba yabadi numi khrani ki mamangna BJP gi office oiriba Thambal sanglena pangtokkiba mifamna BJP gi MLA sing shuna Delhi da mifam pangthokpada yana khiyamadi yana khibaduga mari leinana haukiba numi khrani asida BJP gi MLA sing Delhi da sangshina khibani pawge lekhun sing hai ngasi gi mifam madura Manipur hauju oiriba phibam gi matangna khanabaga loinana popular government ama lehna bagi matangna center gi lusing basing unaduna takshin ba haini yana khiba matungina BJP gi MLA sing na hayeng awang nongpok lamdam gi BJP gi coordinator su oiriba amadi hana BJP gi Manipur in charge oiriba Dr. Samit Patra ga unagani hairi hayeng Samit Patra na Manipur bawon da laktuna BJP gi MLA sing unaduna MLA sing na thamba warol sing ta bagaloina MLA sing na pamba matungina makha ta ba thabak sing lokhalabi yai haina pawge likhun sing phungtokli Delhi dagi phangwa pawge likhun sing gi matungina di MLA sing na Samit Patra unagadori basigi makha tarakpada Samit Patra na silaga Union Home Minister Amit Shah amadi BJP gi National President JP Nadda amadi atailu sing basing unagani haibigi thajapale hairi Salibasa sigi February mapanda Delhi dagi Samit Patra ga loinana matam dugi Minister N Beren Imphal halaklaga Chief Minister pham dagi resign tawgi Sirol Governor da pisin kibani amadi resign tawba du da Governor na ayaba pikhibani February 19 dan leiba sigi President na 12 suba Manipur Legislative Assembly animated suspension na thamlaga Manipur President rule thamjlakibani Manipur February mapanda mapan dugi Minister N Beren ga loinana lakhiba Samit Patra na matam du da BJP ki MLA sing amari ruling da yawa atopa party sing ki MLA sing tuwa unaraga Delhi da hankibada natana marakta sulaktuna BJP ki MLA sing unakhiba lakhibani
BJP Manipur Unit ki President S. Hardam General Secretary K. Sarath Kumar Delhi Satuna Party ki National President JP Nada Unaduna Manipur ki BJP MLA Singamadi Miyamgi Apama Matungina Popular Government CM Nabigi Matana Warishana Kibani Manipur Hoki Basahi English Singaniga Kungo Humdagi Me Humdagi Thola Kiba Irang Marakta Prime Minister Narendra Modi Naleva Siki Tuan Mapam Singdamadi Atopa Levak Singda Koin Salabasu Manipur Lakti Haina Kanangang Nava Marakta Prime Minister Narendra Modi September 12 Pung Kharagi Kongsata Manipur Laktuna Chuchampur Amasum Impal Wa Nglam Kibani Leba asida khwaidigi hena masing yamna president rule thamba state ni hainariba Manipura haujuk laidiba president rule gi mahutta popular government CM na bukhona rakpada mai paktuna lairakpa marakta ngasi Delhi da BJP gi MLA singna puna wa khana khiba si popular government CM na bagamari lainabani hairabasu mai pakadra pakloidra haiba tamangamdi haina atopa pawge likhuna mana phungdorakli Delhi ki damak impal thado ki BJP ki MLA singi manung da karanadi handak Delhi de MLA mayam satli basi ki manung da popular government ama lehanana basoi dana thabak lokhalakani haibi ki thazub lei haina pawmi sing da phungtoram ki popular government soi dana sem na ba center na thabak lokhalakani haibi ki thazub lei ba marakta pangthoki ba BJP MLA singi mifamaduda hayeng lok sabha ki MP su oiba samit patra unabada kari wafam sing thamgadagi haibi ki matangda khanakhi haina Delhi de ki phangma pawgi likhun sing Phungdorakli Serakshida Manipura Speaker T. Satyabrata abo BJP Legislature Party ki lusing bu khalli haina social media da viral oiduna sandoraki adubu sandorakli ba pawdo Aronba ne amadi yumpham yauda bane amadi ngasiki mifamaduda BJP Legislature wing ki lusing bu khanwaga mari leinana wa khanaki ba pawbul leiti haina Delhi de gi phangma pawgi likhun sing phungdorakli amaram Delhi da sangshina ki ba BJP ki MLA singi marakta gi kharana ngarang Delhi da BJP ki National General Secretary Organization BL Santos unadana wari sanaki hairi wafam masigi matang da official oina confirm tawba ngamdabaga roinana kari wari sanaki bagi haibu khang ngamdri ngasi pangthoki ba mifam madura BJP ki MLA singi manung da Hairok Assembly constituency ki Thoksam Radesham Yanglam Assembly constituency ki Yumnam Radesham Lamsang Assembly constituency ki MLA Surakhapam Rajan Masam Ziri constituency ki Asabudin yaw khidi hairi Mifam madura Kuki BJP MLA yaw khibra natagana yaw dabra haibisu khang mangamdri banmay abadi taranitu subi state assembly mikhala BJP ki mere punthraganithu mai paglakhiba roinana ZUF gi mai paglakhiba taruki manungda MLA manga su BJP di yaw khiduna BJP gi MLA masing kunthragatret lairibani kunthragatret sigi manungda tareti kokini Chusampur dagi kilogram sani lumba rocket fagatkri Security Force na satakipo operation nama da Chusampur dagi fit mapan sang kilogram sani lumba country made rocket nama fagat pangamle hari Manipur Police Control Room ki sirol manhai Security Force na ngarang satakipo operation nama da Chusampur Police Station ki manung sanba S long phai amasum dai khong village ani ki marakta fit mapan sang ba explosive amasum detonator ama yaw kilogram sani lumba country made rocket ama pangki Amaram ngarang Imphal East ki Porampat Police Station ki manung sanada Kongpal Khaidem Laikai dagi Security Force na KCP PWG ki active cadre ma phaki maming na Thoksom Michael Singa Allies Munan Saikun mga kawi Nambol Kamong Maisnam maning Laikai dagi ni mangon dagi mobile phone ama phangki hari Manipur Police na ngasi RPF PLA ki active cadre ma Singjamai Police Station ki manung sanwa Kwakaithal Konjeng Laikai da leiba masagi mayum dagi phare hari Pharabadugi maming na Kongmatabam Priyobatra Maitai Allies Poisa Allies Tomba Allies Abung Sekuntragatre kawi mangoligi mobile phone ama masum Aadhaar card ama phangki ma senkhai thumkhai gi thabak da siena ban hena police control room gi siol ama haiki ngasi numit yungbada governor Imphal da thunglaragani anoba lengak semaga mari leinaba thorang amata rasbona pakhat kadaba leitri Thasi ki anida Imphal gi GM Hall da pangthoki ba Mahatma Gandhi ki mapo kumon thorama masum numitu da mamang thagi taraga terete gi hoduna sataraki ba Nation First 875 campaign loishin bigi thoram city convention center da sarug yaram laba matung numina dugi nungthil pung amaga makhai tarakpada Indigo flight amada Delhi gi da Imphal thadoki ba governor Ajay Kumar Bala hayeng numi yungbada halaklagani hayeng numi yungbada mahak Indigo ki flight number 6E
5053 Imphal Airport Thunglabga Panthadana Numiyunga Pung Taragani Thuga minute Tara Tarak Rasbon Yorakani Hari Numitaruni Dili the Lairaba Matunda Mahana Haying Rasbon the Amukhalakpada Manipur Anobulenga Masiamaga Mari Lena Kari Karama Tabak Thoramsum Lokatagi Havigi Wang Hangduna Masigi Kungul Lirubuda Governor Hayang Halaglabus established the popular ministry Ama Amuhana Lehalakugi Matanga Central Leaders in Makedi official Oina Wapam Amata Fungdorak Tribagoina Ingit Power Pirak Triheri Maramasina Hayang Mahang Halaglaba Matunda Mahaki Tokom Tokpa President Rulenga Kamari Lenaba Miam Gitapak Toram Sing Aduma Makatana Satakani Hari Tazanengoriba Paumana Makatana Haibada Hayang Yuena Governor na Raspo na Tunglaraba Matung Numidang Weram Pumanga Makairum Tarapada Northern Frontier Railway NFR gi General Manager Arun Kumar Sauduri Unabigi program Amakatamalai Atopa program di ngasi numidang pung nipan helakpa phawbada yathokuna laptop palaitri heraki amarom da haujuk manipur miyam gi mihut singi anauba lenga ama sembina ba takshilugani haiduna delhi da laptana sangsina kib MLA singi marakti kharaga governor ga unaba leibra haina hanglubodus pawgi likhuna sina ngasi numidang haibti ngarang numidang phawbi oinadi governor na state sigi MLA amata ga delhi da unakhibigi wapam leiti herakene su pawus da makhatana su phundorakli Tentakpa Pomana dengue gi anova case ni funga sinumida wairam health services loisang digi pangbu report ki matungina haukiba pung kunga mari gi manungda dengue gi anova positive case ni fu thengnari hari anova case singa si Imphal West kuntra Imphal East taru ukul ama amasum Tenopal district da ohum thengnabani hainasu report tawri ngasi thengnaba anova case ni fu si tharaga hujik power state asida thengnaba laina asigi apumna positive case masing lising amaga samapanga nifuga matusuri aduga apun district taraga taruki manungda Fairjol amasum Jiribamda positive case amata thengnadrabasu lemhoriba district taraga mari de thengnaba case singi manungda Imphal West district ta lising amaga samiga taraga taruk thengnaduna khwaidigi masing yamna dengue gi positive oiba case thengnaba district oiri hanisu paus ta makhatana spondorok duga tendang nasum na miyam na thamjagi haujikoi na di miyam paus matanga se lusinjarage masu makhata ba no update miyam punang ngamina sena channel sigi makeri gi meng pham da makhata na thamjari makhata ba no update miyam punang ngamina si